An amoro dano weng ma tye bot kom Jehovah tim kica ento tim maber Gin omine olar kunu me weko an acung i nyimwu ni ao kany ca. Man ma kingeyo mwaka pyeradek wiye abicel ma an aweko kany pe onongo adwogo gang. Pe ki tyen lok mo ba ento Akwanyo i cwinya ni myero an akony kaka acoli. Ci dok pi wecci kong geno ngo abedo atimone. Onongo lok me paco pud pe. Ci amoko onongo jami adek keken ni me konyo acoli. Namba acel kong ki pok politics itself. Me ka Uganda tye pat, me ka wan tye acoli tye pat. Pien ka in iloko jami aryo-ni, iroco woko. A Dong wek bene in guloko gubed atir. Bed ni Acholi mito kiwek en kene, itimo jamine kene, iyelle ki pekone kene, labongo ngat mo omor wa i kome. Wek ngo kinge ni ma eni me timo gin onyo man me timo gin onyo. A Ci dong me konyo wan timo eni-ni, Myero watim ngo? Wa reforming en keken ka kwaro wek wun wunge ngo tye atimo kwede. Mano ki gin abedo ka timone kwede ba. Ket Ci mic i dong dogi. wek owot maber ma wan tye kaka 50 wiye aboro. An a propose onongo kunu ni kaka acel acel myero guyer dano abongwen abongwen abongwen, laco acel, dako acel, awobi acel, anyaka acel myero me represent kaka physically. Then jo abic mukene ni wan watye lukwan mapapat, ryeko mapapat, then lupyem jo ma myero ni acoli gucung matek keken Giryegi i kin jo ca, wek wan kong watye acuka i gure, pien gen anekowa. Ka wan wagure, waloko lokwa mo, cal ka luditowa ya ka peko ki gang, bedo kwene me gwokkene. Ci ka odonyo i koma ci nongo weko nongo cakke nongo kiniga bino iye, because to pa ni lawor laminwa kany acel latin wa acel akok ki pig wang. Ci dong wek en owot maber, myero kong elony Gire ki lony ker ka akwaro cwiny o. Plan me timo meno tye lok i goyo because lewic eni wodi wa ni eni ni in pe tye olonyo because en politics kwene wa wa nya twero ka joni bedo kwene twero ka joni bedo kwene a me ka nga bedo kwene kodi ka ke lok ideology wa Republicans gi ni kengo wa roc me kwaro wa wan te loc wa ni yak ki jot ma tye amono pe tye ki myero kome keken me ka joni an abino me kom gin ango An myero acung calo parliament MP pa Acholi ba ka aloko lok Acholi i kin MP pi Uganda bene wun wumoko timo kwede ba wan ga wakele bene watimo gin wakele ni gin kit wot eni ma en ogena onongo Iyo, ka timone. pwoyo, pwoyo lok owinyo matir ma Ci dong mit, amito miyo pwoyo matek. amito amito penyo ni ape amito miyo tam ni dong otim ber wuwek Jami roco paco weng wot ki ite ker kar kwaro. Wukony dano macalo an wek walony me ker kar kwaro kong woko olony i Acholi weng. Apwoyo. Lobo kede matek.